Ponte ki'ik ida iha Bekusi, sentru suku Bekora, aat kauza husi udan boot ne'ebé akontese iha loron 1 fulan Janeiru ne'e hodi hamosu inundasaun. Situasaun ne'e obriga komunidade iha área ne'ebá husu tulun ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão. Ezijénsia komunidade Bekusi ne'e la to'o loron ida, líder karizmátiku Xanana Gusmão responde kedan hodi reabilita ponte oan ne'e. Reprezentante komunidade Bekusi Sentru, José Cristóvão Alves Soares, ba STL iha Bekusi Sentru Kinta ne'e dehan, ponte ne'e aat kauza husi udan boot loron hirak liubá. Iha momentu ne'e sira kontaktu kedas ba governu no Institutu Jestaun Ekipamentus to'o kedas iha fatin hodi halo observasaun. Maibé sira la halo buat ida, to'o loron 5 fulan Janeiru mak komunidade husu tulun ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão atu hadi'a. Ponte ne'e aat kuaze ne'e husi be, kuandu tau udan loron hira ne'e. Iha akontesimentu iha ponte ne'e to'o sai grave hanesan ne'e iha dia 1. Dia 1, depois de dia 1 ne'e iha halo kontaktu ho governu, sira IGE mak primeiru mai, to'o iha ne'e, hanesan foin daudauk liubá sira husi STO, RTTL mós entrevista ona. I depois de IGE mai mós, mai haree de'it tanba fatuk boot ida agora daudauk iha kraik ne'e, to'o agora mós seidauk boot. Komunidade Bekusi Sentru orgullu no kontente ho Xanana nia ajuda, tanba bele salva ona sira ne'ebé hela besik mota ninin. Observasaun STL iha terrenu haree katak prosesu hadi'a ponte ne'e la sobu totál, maibé reabilita de'it. No tuir informasaun ne'ebé STL hetan, ponte ne'e hadi'a tanba hetan ajuda husi líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão, no prosesu reabilitasaun ne'e kaer husi kompañia Montaña Diak. Donanciano Magalhães, STL News.